Pherangke abitung atum aphan kehang ateng pen kevang alangtum aphan kechengsi alangtum aphan akero pilo. Lasi pini labangso pherangke amei kephan akok abangke kedamtang BJP RSS MAC, Socheng MAC, Headsing Rongphar kaningje alam, je Orunodoi lapen job card, ration card, PMAY lake BJP atumsi longchotji. Athe lake opposition atum aphan ke pipon thekthek pusi alangli kaningje pon do. Pini Socheng pu abang kalilo, lasi whole of the Karbi Anglong, la Karbi Anglong angkang an ke lason lo. Tane pini abangke haladak abangke kacheplang abangke kedamtang MP election tame APHLC si haidet, a PS tin APHLC si hailap. Halabangso aning kejangje pen, labangso aning kejangje chepaklang komat inut rat kachetoidun MAC, ake Headsing Rongphar kipu. Alangli lake opposition atum ta nanglongdunverlo. Lasi non ephong abangke sorkar pen ta chinidetlo je opposition atum aphan ke piponlo pulotangte itum MAC ta haidet, ta haidet pu alam kaningje pon alam do. Lasi neli kipu dai abangke lahenlo, Headsing Rongphar lapen Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, lapen Karbi Anglong District Administration, lapen DC, Deputy Commissioner, aphrang Deputy Commissioner ke District Commissioner atum aphan kepachini alam thek lahenlo. Headsing Rongphar halabangso kaningje dam alam alangli kechengsi, alangli ning chibi ma chibi ma alangliphan arju nangkokpo. Je alangli MAC haidet pen seme kedeng along kopilo keningje. Je pini ne labangso anghoi, labangso MAC anghoi pen seme keteng abangke lahenlo, ne keduk kelak heme jangre khei dhorom chipupe pinsi ne labangso ka India along, lapen Assam along, lapen Karbi Anglong along nangkele scheme an abangke neta keduk kelak aphan kelang pachingbar pon pu pusi halabangso alangli seme kedeng do. Lasi labangso seme kedeng along pini alangli chetengdedetsi Karbi akhei aphan keduk kelak inglong aso atum aphan nangkeplak abangke neli alangliphan pi labangso press amei pensi alangliphan pinrem kechengsi ke. Lapen Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong do-an ta neli labangso alam keklang pen buat ke neli pinremlo. Lason thakthaksi Orunodoi noi, job card noi, ration card noi, lake BJP pu haladak ketok ave. Komatsi kelongji ma aron ateng pen, ka category. Komatsi kelong nangji ma kelong nang nangji halaso category ateng pensi labangso Orunodoi pipi. Ante non halatum aphan than-et si ako non akimi ke-fill up pi pu abangke lake chokche pusi dei alanglitum aphan jongdunlo. Lasi prapjin pen alangliphan labangso arpu pen, labangso MAC anghoi pen pasun nangpo CM Tuliram Ronghang sitame. Lahenlo constitution karkan, aron karkan. Alangli seme ketang ateng pen cheklemkle apot alangliphan prapjin pen governor along alo policy alangliphan arpu labangso MAC anghoi pen pasun tuk nangpo. Athe alangli constitution kekroikre abang, constitution aphan alam karjuje abang pulotangte lason abang pu abangke governor kehai, Assam governor kehai tame alangliphan labangso anghoi pen pasun unji ajakong dolo. Lasi pasun unji ma un-e ma pulotangte lake nelitum ta aron pen chedan nangkokpo. Mo adai ke DC atum adai dodun kokji, lapen Assam government adai dokokji lake. Athe dak ke, dak alongri lake India ke lake democratic alongri lake. Isi gonotontro det adim lake. Labangso adet along ke lake nangli jongsi vote joklo pulotangte nangli ration card kelongji ajakong dolo, nangli job card kelongji ajakong dolo, Orunodoi kelongji ajakong dolo, lasonsi PMAY kelongji ajakong dolo. Nang India aso lo ke, Indian citizen lo ke. And Indian citizen lo pulotangte nangli komatlo keplak abang. Hala henlo constitution against keklem abang lo. Lason abang pu abangke prapjin pen phatek si dengni pu abang neli pu me. Phatek si dengni lake aron ateng pen. Athe hadak keduk kelak atum vote joklo. Kedamtang MP ta vote joklo, kedamtang MAC ta vote joklo. Hala ajakong keber pu asonsi pini ke thekdam long, lason keber abangphu aphan ke prapjin pen labangso anghoi pensi alangliphan MAC anghoi pen pasunsi puthot halaso a-constituency along abangke election padon nangpo. Athe alangli constitution akekroikre abang, constitution along karjuje abang pulo tangte labangso anghoi along alangli kedoji a-ot ave pu abangke lake constitution along ta pudaklo. Lasi prapjin pen Tuliram Ronghang action enji mai ne ma? En-e te nelitum kachesong abangke lake pini dak so chengdet kalilo. 26 constituency tangdong ke sangse pin kachesong abang nelitum chesong nangkokpo. Athe pini Orunodoi det kali. Kedamtang neli media along ningjelo. Je Orunodoi det kali. Job card ta lasonlo, ration card kipi ta lasonlo, lapen hala PMAY kipi ta lasonlo, lapen scholarship kipi ta ladak keplak dolang. Keduk langle. Lasonsi dak nangkacheplang. Lasi nelitum APHLC pen neli pini labangso pherangke amei pen neli kepachini abangke Karbi Anglong arat pachini abangke nangtum phereri. Komat mat MLA MP nangliphan nangkether pulo tangte prapjin pen nanglitum hal aron along case kipidam abang itum anuttin kachesik ding nangpo. Case pichoklo pulo tangte hala abang do alangli lamthe pachipidun nang. Kopi pusi kaningje ma, kopi pusi nangthanpetji ma, halabangso abangphu aphan ke lam pachipidun nangpo hala court along. Labangso alam itum anuttin name pini labangso amei pensi neli pachini anuttin ta phereri. Lapen nangkangthanji pu atum alangtum a-ot ave, lapen alangtum ingthan un-e. Lake nangli kelongji ajakong do apot longvekji. Si, lapen isi labangso a-ration atum aphan keduk kelang. Ne ajakong nangpave atum si, atum anuttin ta pangthek dei. Lasi, neli chorolo, nangtum aphan press meet kehang ateng pen kevang, lapen kadokave nangli kepachinilo, labangso alamthe aphuthak DC lapen CM Tuliram Ronghang nangsi lam klarpi pektik ke nelitum abangke kachesong aphan ke nelitum chesik dinglo. Apor kipilo. Nelitum ni krepho angbong apor pilo, DC atum aphan apor pilo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan apor pu ni krepho angbong Hetsing Rongphar alam keningje aphuthak lam klarpi hai pisirak nangpo. Jongsi pipe pulo tangte lake nelitum ke kachesong nangtonte, aron ateng manchesongji, constitution ateng manchesongji, lapen itum court along kepate bong aphan itum ke chesik nangkokpo. Lake nelitum ke lake prapjin pen Tuliram Ronghang labangso alam klarpi hai nangpo. Lapen DC atum ta labangso alam klarpidun nangkokpo. Athe DC atum labangso responsibility do. Pini Orunodoi scheme nangkele ke council along le nangkele kali, DC office alongsi nangkele. Te DC atum kosonsi labangso alam kapaningje longlok latum aphan? Komat atum authority kipi ke? Je ladak ke BJP atumsi labangso scheme longchotji pu komat authority kipi ke atum aphan? Komat atum aphan ajakong kipi ke? Lasi labangso responsibility ke DC atum ta che-en nangkok lake. Nangtum henlo democracy aron karkan, gonotontro labangso aron karkan atum nangso. Constitution, Indian constitution karkan atumlo. Constitution pen semitang pamesi pini abangke keduk kelak aphan itum langji pu pamesensi pini abangke nang ke BJP opposition party apot netum ke nangpi thekthe pu kaningje abangke lake. Nelitum ke ning samse lapen nekai netum APHLC akai do labangso alam ning sam thekthelo. Si prapjin pen abangke West Karbi Anglong DC lapen dak Karbi Anglong DC alangtum prapjin pen labangso alam aphuthak ke lam klarpi nangkokpo. Komatsi laphan Karbi Anglong bangphli MLA atum pini minister anghoi nangchepalongdun thekthe. Minister anghoi jongsi alangtum chepalongdun thekthe pulo tangte Karbi akhei aphan autonomous state van thekji pu ke ko-ansi ning chethe do helang. Lasi lason MLA keplangple, kethekthe, lapen kilu kelom MLA atum aphan ke itum Karbi Anglong pen nangsi non kevangji MLA election abang itum parem vek nangkokpo. Lason akilu si itum ningkan 70 Karbi Anglong ajutoi do. Kilu MP, kilu MLA ajoksi pini autonomous state kelongledetlo kente. Kereset MP puson autonomous state longpo. Kereset MP puson autonomous state longpo. Kereset a CEM, EM puson pini autonomous state longpo. Seta autonomous state kelong aphan pini atum atovar nangchechar sela. Kopi pulo tangte alangtum amek ke para RSS a-flag pen amahang phung het hat ma Article 244A ta chinidetlo, lapen Autonomous State koson mentusi palong nai, laphan kachesongji ajakong ta alangtum avedetlo. Tik pilo kepatikum dunlok lang alam ta. Lasi MLA bangpi atum aphan, MP, MLA bangpi atum aphan minister kepipedet abang ke lake BJP atum inglong aso atum aphan kelangle lapen inglong aso atum aphan langselet pik pu angthek abang ke pini labangso bangpi MLA atum aphan minister kepi pensi itum theklong daklo. Lasi nangtum ta chini nangpo, non kevangji MLA election abang ke lason MLA atum aphan abang itum Karbi Anglong asi toi pensi toidun nangnelo. Lason toidun long pote non itum ningkan throksi kep itum ako aphi chiru chu nangpo. Lasi neli pachini dam abang ke pading oilo. Lasi lahai Orunodoi amen pen, job card amen pen, ration card amen pen, lapen BJP atum amena property kachitin abang ke lake netum APHLC ahin pen kroi thekthe lapen Karbi Anglong arat social organization atum ta kroi thekthe lake. Penang atum kroi he. Penang atum ikroi abang ke lasi dojoi, lasi penang atum kroikre pu abang social media ta abang Facebook ta abang chetoklo. Lasi alangtum aphan neli chorolo lapen hala J I Kathar sir against kaningje atum, Karbi athe kachinghon atum, Karbi a-ok pu, Karbi tangte Karbi pu chipu atum. Pani press meet doset doset Karbi kepavir pu J I Kathar karbok atum. Pi labangso Karbi atum aphan nangkeplak along people nangho chingpudundedet. Nangtum aphan RSS Bongo Sena tong nangho nangbang het ma? BJP atum tong nangho nangbang het ma? Pi labangso alam hem thangpol nangse chepadodun hai det ke. Nangtum aphan nangnamdet ma pini RSS Bongo Sena atum? CM Tuliram Ronghang nangnamdet ma? Hersing Rongphar kai nangnamdet ma? J I Kathar aphan nangtum je Karbi Anglong kepavir pu atum kaningje atum he. Karbi Anglong pavirdet tahai pu kaningje atum he. Pini nangho nanglo nangtum konat lo kan ke non. Pini Hersing Rongphar Karbi athe angbong nangkeplak along pol nangse chepadodundedet. Ma nangtum Karbi a-ok avi avedetlo mate. Karbi pu nangtum kachipu kopi ale dolang de non. Pini nangtum amephi kai oi. Karbi athe nangkeplak tha. Pini J I Kathar lason akam klemlelang. Karbi atum plang nangji. Karbi atum chingthur nangji J I Kathar kaningje. Seta nangtum abang nangmek chechar det nangno judun longledet. Seta pini labangso Hersing Rongphar ningjedet. Pini yang nithom lo. Pini yang nangtum nangse ave, nangsi nang J I Kathar sir against nangtum press meet ingni tang. Konat lo kat et ke non. Konat lo kat la kente nangtum lahai atum. Lason atum helo poklana. Lason atum helo Karbi athe kepavir atum, lason atum helo. Karbi keduk kelak atum aphan avi chongsi atum, lason atum helo. Lasi pini arni alangtum hala Hersing Rongphar alam ningjedet aphi ta pini arni ta asi chepadodundedet. Lason helo itum pangthek de lason alam itum helo. Amren along. Chek artu Sondro Enghi pu sorkari gaonbura PS la chek artu PS along alangli BJP along polling president lo. Alangli ta pulo BJP nangdunde labangso scheme nangpipe pusi alangli kaningje. Pulo tangte Karbi akhei keduk kelak aphan alangli keheme jang keplak abang pulo. Hala keplang atum atum labangso scheme kipi ma? Ma ha Bihar pen kevang tong labangso scheme kipi ma? Dak kedo Karbi atum aphan pila pipedetji aron dolo si. Latum si dak kedo bari. Ako latum aphan si pini abangke kopilo kipu, nangtum ke BJP nangdunde te labangso scheme nangpipe pu. Lasi halabangso scheme along BJP pu tok angno ma? Halabangso Orunodoi a-form along BJP a-president asuhi already haladak labangso scheme longle pu hadak ketok do ma, labangso rat aphan klardak paklang thek nangkok punon BJP atum. Lapen District Commissioner DC tame labangso alam klardak pen pachini nangkokpo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong DC atum ta labangso alam pachini serak nangpo. Jongsi pachini pulo tangte nelitum ke court along, High Court along tum patebok nangkokpo. Mo nangtum hadak lam klar chipidunnoi. Neli Karbi Anglong DC aphan pachinilo. Dak itum West Karbi Anglong pen dak Karbi Anglong DC aphan dak pachinilo je prapjin pen labangso alam kaningje abangke pangtonji, labangso party amen pen keplak kepleng kepadokok abangke pangton nangpo pusi neli DC aphan ta pachini-iklo pen choningri-iklo. Lapen jongsi alanglitum pachini, rat aphan pachini thekthe, rat aphan paklar thekthe pulo tangte nelitum ke prapjin pen tang court kepatebok nangkok lagi. Athe labangso scheme ke party amen scheme nangkali kali ke lake. Komatne BPL family atum kelongji a-ot kedo, aron ateng pen kelongji, aron ateng pen apot kelonglok atum aphan kethanji a-ot ave lake. Lake nangli DC atum ta chini, lapen dak hala jitu department keklem atum ta chini. Lasi prapjin pen labangso abang ke pangton nangpo DC atum ta. Arong arong labangso awareness nangtum pinangpo. Lason awareness kave pusi pini Karbi akhei atum keduklo. Scheme le nangli ta party amen, nang BJP, nang Congress, nang ASDC, nang APHLC pu amen pen pini nangkeplak. Kedokok si Karbi atum pini anta 90% mud plaster hem nangdokoklo. Lasi lason abang kalang ington nangpo, ingtonte pulo tangte, nelitum prapjin pen, nelitum ke sodak pen 26 constituency nelitum chesong nangkok pulo he. Neli pini labangso me lasi pachinilo. Lasi Karbi atum angbong nangkeplak ke lake RSS lapen Bongo Sena atum a-policy. Laso policy alongsi pini BJP along kedo Karbi, hajira chongdatdun a-Karbi la RSS Bongo Sena along chongdatdun, hala BJP along do Karbi atum, latum anta pini amek prangtelang. Latum aphan pini halatum aphan isi amek kepalu asonsi pini RSS atum klemdetsi pini lamthe angbong atum chingpu haidel. Lalo, tapi non ingdeng si lam kaningje baja kong depilo. Neli halabangso alam nangsi alangtum klar pinangkokpo. Athe scheme nangkele ke, state scheme nangkele ke DC alongsi nangleji, council along le nangle kali. Lapen scheme do-an, Orunodoi punoi, job card punoi, PMAY punoi, ration card punoi, DC alongsi leji kente. Pini nangtum DC atum dong ason ketoilo ma? CM atum dong ketoilo ma? Lasi labangso alam ke prapjin pen nangtum lam klar chipi nai. Kali tangte nelitum abangke kachesong abangke itum chesik nangkokpo, ni krephong bom. Nelitum chesong vekpo lake. Ako APHLC ke aphi kachirui atum kali lake. Komatne nang-arrest aji pen itum kaphere abangke ne chujeng ta klem pen itum ke. Athe itum aron pensi songji. Itum aron pensi chedamji. Itum aron pulo tangte law do, constitution do, IPC, CrPC do, halaso ateng pensi itum chesongpo. Lapen constitution along kopi pima kedo halaso ateng itum chesong nangkokpo. Lasi neli nangtum aphan chorolo, pini neli kethan ke la-ansi ington-ik kok.